Hvernig losa ég pening fyrir kaupsamning? Það ansi algengt, sérstaklega með fyrstu kaupendur, að þeir eru með peningana, sparnaðin, bundin á 30 daga reikningi. Og það bara okkar einsla, það engin leið að ná sem peningum út, ekki með góðu illu. Þannig að leið og þú gerir kauptilboð, það samþykkt, þá þarftu að biðja að peningarnir séu losaðir. Ferlið yfirleitt þannig að þú kannski eina tvær vikur frá greiðslumat, það tekur eina til tvær vikur að gera lánaskjölin og við þurfum oft að búa til einhver önnur skjöl, þannig það gætu liðið þrjár, jafnvel fjóra vikur þá þú kemst í kaupsamning. En við erum samt stundum með viku tíu daga sem að líði frá því að peningarnir losna og þanga til að þú getur borgað. Þannig að mitt ráð þá í raun og veru, þú getur fengið til dæmis gamtíma lán hjá bankanum til dæmis 2 miljónir yfirdrátt og síðan lofaru að borga restina þegar peningarnir losna og við vitum nákvæmlega hvenær losna því þú sagðir upp fyrir 3 vikum og 2 dögum. Hins vegar, ef þú með séransparnað og þú mátt nota hann í fasteignakaup, þá þarftu líka að gera grein fyrir því að þú getur ekki fengið hann fyrir það búið að þinglýsa kaupsamningi. Það þýðir að við setjum þessa greiðslu við afsal. Þannig að þú sért ekki að lofa peningum sem eru fastir.